Тинӗс хӗрринче канни модӑран тухса пырать. Юлашки вӑхӑтра пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем ытларах ял туризмне кӑмӑллаҫҫӗ. Европӑра вӑл тахҫанах йӗркеленнӗ. Чӑваш Ен те халӗ туристсене хапӑлласа йышӑнма хатӗр. Ҫак кунсенче Тӑвай районӗнчи Тӗмер ял тӑрӑхӗнче Паснеркке кану центрӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Туризм центрне уҫма Тӑвай районӗнчи мӗнпур Хӗл Мучисемпе Юрпикесем килсе ҫитнӗ тейӗн. Вӗсем хӑйсен хаваслӑ юрри-ташшипе пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклерӗҫ. Темиҫе ҫул каялла ҫак вырӑнта ял ҫыннисем кӗтӳ ҫӳретнӗ, халӗ вара 25 гектар ҫӗр лаптӑкӗ палламалла мар улшӑннӑ. Пӗррехинче килчӗҫ виҫӗ брат, виҫӗ пиччӗш, Петр, Василий и Олег. И калаҫ ӗнтӗ. Вот пирӗн Тӗмер ялӗнче пур территори хӑй вӑхӑчӗнче. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, ҫакӑнта питӗ пысӑк канмалли объект пулмалла. Восторгин хушаматлӑ маттур та мал ӗмӗтлӗ пӗртӑвансем чӑнах та хӑйсен сӑмахне тытнӑ. Пилӗк ҫулта вӗсем тӑрӑшнипе кунта кану бази ӳссе ларнӑ. Хӑнасене вырнаҫтармалли икӗ хутлӑ йывӑҫ ҫуртра мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кашни пӳлӗмӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Вӑл пирӗншӗн, пирӗн халӑх ҫынсемшӗн питӗ пысӑк уяв вӑл ҫак та. Мӗншӗн тесен вӑл ҫак ӗлӗкех канмалли вырӑн пулнӑ. Ӗлӗкех Паснеркка тенӗ, Паснеркка вӑл ӗлӗкех канмалли пулнӑ. Ну, канмалли мӗнле? Килсе каннӑ ҫынсем килсе уяв ирттернӗ. Нимле ҫуртсем те пулман, нимле помещенисем те пулман. Туристсене вырнаҫтармалли ҫуртсемсӗр пуҫне канма килекенсене мунча, утар, кафе, конференц-зал тата ытти пӳлӗмсем кӗтеҫҫӗ. Харӑсах кану бази 50 ытла ҫынна йышӑнма пултарать. Кунта пирӗн питӗ природа питӗ лайӑх. Значит, кунта пирӗн тӑхӑр кӳлӗ. Кӳлӗсенче пулӑсем нумай. Икӗ кӳллисенче шыва кӗмеллисене и, значит, ачасене те, взрослые ачасене те, значит, вот, и тепӗр пилӗк кӳлли, значит, специально эпир унта пулӑсем ярса хунӑ. Значит, пулӑ тытма питӗ лайӑх. Ҫуллахи ӑшӑ кунсенче пулӑ тытса хӗвелпе хӗртӗнсен, хӗлле ҫунашкапа йӗлтӗрпе ярӑнса киленме май пур. Кунта чун-чӗрене лӑпкӑлӑх кӳрекен канлӗх хуҫаланать. Сывлӑшӗ те ку тӑрӑхра ҫӑмӑл та техӗмлӗ. Ҫӗр ҫинчи чӑн-чӑн ҫӑтмах тейӗн Тӑвай районӗнчен 14 километрта вырнаҫнӑ кану центрӗ пирки. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.